Ababu. Ababu ebangobeni. Utwala peliwala. Haujona. Haujona. Jona, Jona se. Jona. Jona se. Jona manaka. Patamela ka kenu mama lumi mo pele mo go dutsi mmalo o magolo le rare le amoriti nna ke le mo letšatši mama lumi
Tabashi o na le ntwa. O itse ba bua ngwena mama ntwa e. Thobela ka batho ba moka. A re mama. Ntwa ne ke sa tsebe hore e hona. Until ke bona hore go ne le ntwa. After ke le ka fa Tumi dilo tsene ke di rekisha. A re o ne le ditšhomi tse di nyakang go reka dilo tse ke di rekishang. La mathomo thomela tsa ditlhako a re o di rekela fina. Ka re o ha o ne bothata. Ka se mose ke se di tšhelete teng ka gore fina ke motho e leng gore le kgale ha ne batswadi kwa mo lapeng. A tlo tšea tsona dilo tse ke bolelang ka tsona. Ke ding mama? Ke motho wa rekisa diaparo, ditlhako, everything. Mara tsene ke di rekisha tse a nna di tsere. Ne le dilo tse di rekwang mo dishopong tsa batho ba baholo a re o rekela di-gay. So tsa ditšhomi tsa di a di need. So ha fetša mo a re ka mmotšiša gane kgwedi fedile ka re kganthe di-gay a di se o patele na. A rao ba mpatetše. Ke tla le bona, ke tla le fa yona mafela kgwedi. Awa, ya ba ntho e le hore e bjao ke mafela kgwedi, ke mafela kgwedi. And then ka mo hopotsa hape tsatsi le leng. Ya ba hore awa, a ka lebala ke tla lefa. Ka tswa mo tsona. Gwa tlo ba le ntwa hape tsatsi le leng, nna ke steng ke shile bana. Ba re ba tlo ya partying ka mo siteng ya squatter camp mo re dulang, go dula batlogolo. So ka re bana ba ka ba banyane ba, he ba ya partying. He letsatsi le suwela ba ba bushe ka hae. Nambile ke romela girlfriend ya ngwanaka gore o late bana ba le ka gore a ke tshepi bashimanyana ba ka squatter camp letsatsi le subetše. A tsamaya ngwanyana la ka mokgo ke mo romileng. Ha fitlha ka kwa a kry-a ragadi. Ya ba gore letsatsi le subetse nka re le phata iso thomo. A ira ntho ke mo romileng gore a tle le bana. Nkare ba se rati ka mogoli yena o wa ka a sa hano tsamaya nkare awa ya ba nkare o mogogoiste mo fase ka mpone ba mpoje. Ragadi a mfonela a re sebo bana ba ne le nna ke teng ka re okay ragadi a one problem ka tswela pele mo ne ke le ko teng. Gwa tla founu hape setse go lla o e ke mo romileng gore ba moroga ene Tumi o bolela mantswe a gore ska re o ranya go ratana le mmatswala hao o ratane ka lebitso laka. And then ka re ke nyako founela Tumi gore ke mmotšiše gore kgantho iralang from tsatsi leo Tumi a zanga tshwara phone a ka zanga sa ntumediše ke yona ntho ke tsebang ke sa tsebe gore ne ditse mo. Yele sa mingelele nkosi yele sa mingele. Baba sa mingelele nkosi yo sa mingele. Baba sa mingelele nkosi yo sa mingele. Mingelele nkosi ya sa mingele. Yeah, mingelele nkosi yo sa mingele.
Bothata bo bogolo bo kosa ke mokgekolo Koko Mothata Josephine. Go na le bothata bo bogolo go Koko. Bana ba Koko ba bolokile Koko ba tswa ka difata ba ria letswa godimo ga Koko. Koko a bo a fetsa bana ba gagwe fela bana ba Koko shiba bona ba lwa. Ka malapeng le re binang go hlokofetse bana ba babedi ka lekhula semaka. Lekhule ke bolelang ka lona ke re la Koko la letswa le amile mogalabe wa ka mogare ga lapa. Kwa ga bo malome lapeng la malome ka ge le phejana. Bana ba bo ba fedile ka moka go shetse yena le ragadi. Malome le ragadi ba lwa ba lo shake le tswele le go bona tswele le tswele le ya mmaka tsa le shetse le aparela bana mma malome le ragadi le bana ba malla le bana ba ragadi ga go le kwana le ka se lo sheke dilo tsa dikeiba le ka se lo sheke dilo tsa go swana le tseo re na le ikhushidi le boloka ngwaga ka ngwaga le na le bue ba re shuletse le ba ke tšhelete ya dilo tsa dikei a go kgonagala go na le morero go na le bothata ba kwe kgolo ke tšhelete o ba kolota bokae sese a ke ba kolota dilo tse ba ileng o di rekiša di rile bokae le re ke ding didingo Ngobeni ba ba segang gore re ba di tseba ya a ke motho tlo segang twa itseba ba di tseba la tseba gore ke Ngobeni ngwana ka ke galo thuša batho ka kua gare ga ofisa ka gae ke galo thuša batho mma malome ragadi bana ba ragadi ba swanetse ba kry-e thušo lapa lela la geno la ga botatago ga go boroko ga go khutso ga go sa tswelopele malome ke motho wa dimpho mara ga ke bina mo ke bona moloko mogolo wa noga ya ikitimang ka gare ga lapa lela la ka kua gare ga lapa lela ga bo malome ga go no tswelopele ka lebaka le le leng gona la lebaka la ditshele moloi ga a tsena ka gare ga lapa o tlhola ntwe re e bitsang gore ke tshele mo go na go le tshele go tsoga lesebo mo go neng le lesebo go tsoga boloi mo go neng le boloi go hlaga lekhu bana ba tswallegela mebereko tswelopele ya bana ga e be gona bana ba thoma ba diang go tsoga go se gatelane ka gare ga malapa mma malomishu o alla ragadishu o alla lapa le shetse le mang le bona ke ba lehlogonono ke ba ba phelang ba swanetseng go tsoša lapa la tate mogolo la Koko mmogo le go ya go roba tša Koko gore le tswalela le swereng le felele ke maatla ke bolela ka mehla le tswa ga o le beile mohu wa gona ga a robale lebaka la gore a se ka robala ke gore ge re thea letswa re di mohu tsoga o ye go totwela go ba go bolaileng mohu ga a fetsa o swanetse a robatswe gore ga re ya go Koko re ya go kgopela mahlatse Koko a kgone gore fa mahlatse setopo se se beilweng se thietsweng letswa a go ngwana o a dumeletseng go ya go sona go ya go phasa e le ge a ya go kgopela mahlatse le mahlogonono ka lebaka la gore motho ba mo kgopelang mahlatse ka kua fase o swere dithipa bangwe ba ba file dilepe bangwe ba ba file dinalete o mo ntweng wena ge o etla o mo kgopela mahlatse o mmuša ntweng ga a fihla mo o tla kwatile o a fihla o a go hlokofatša o a go gobatša malome letswa le theile letswa le jele batho ngaka ye theileng letswa re swanetse re boele go yona le ye go mmotsiša re letswa lela le sepetse jwang gona re kgopela re ka mokgola o le baileng o tlo re robaletse lona gore Koko a kgone go robala ka lapeng lela le le dulang malome la gae la geno le la ga boragadi go ne le bothata bo bogolome le kwa iepetswe noga di a sepela dikatse dimpša di a tsamaya o tlo leka go ba le tšhelete o tlo e swara e tlo tsena e sepela tabaši mokgekolo wa gago ga ke nyake a lwe le ba goba letšatši le wena le yena le lwang o tlo hloka mo a tshwantseng a go tlalie gona o tlo fetsa ya go tlalie go batho ba ba rong motlogolo ga ke nyake a elwa le wena malome
ka lebaka la gore o tlo re ga ya go gatlana le banna ba motshwenya a palla go go botsa malome ya go santse a mo emelle ke tsege malome le motlogolo ba elwa motlogolo o tlo nyadisha ke mang go shetse malome ya nnoshi mama wena le mogatša malome le ya kwana ka nnete le ya kwana ke gopoletša le lengwe e kile ra qabana le ka mmotšisa sho ka morago ga tiragalo ye ya pako ya tšhelete ya gore o wa bakolota le ile la dia le lena bone ka ge le ba bagolo ko yena o tlile a mpotša gore bona ba tswane ditumi ka be ke botšisa o tumi ke tumi gantši wa o sa patele spoele na a raowa nna maatla malome a ke mokolodi ka gore maatla malome o re file dilo tšela ne le tse dintšha re phakiša tsone nna ka be ke tsamaya ke ithekišetša jaaka ka re mara yena one wa mokolota le fa yena maatla malome a sa mpotse gore bokae mara a re wa mokolota e be re tlwetse ka mokgwa le kgolle re ya pele a re sa boela morago tša morago di fetile mogatša malome tumi go kolota bokae a ke sure mara nka re ke bo 270 mara yona tšhelete eo ka ge ena a re yena ke mo fila elo itheksetsa le ene ke sa tsebe ne e se bothata ebile fela gore yaanong ga tsa ntumediša after nakola ke mmotšiša gore kganthi o itse o tlo di-gate tsela di o patela montend a ba re di mpatetše ke berekišitše ke tla le bona kgwedi e fele mara ka mokgwa yena e bolelang gore yena o itsere gore ke mo file a dine taba a ke lwe le tšhelete e no ba ke tshwaregile hampe ha kopana le nna ga o sene botlhobo ga sa ntumediše ka lata rakgadi ka mmotse ka rakgadi no tseba gore o ne le ntho so between nna le tumitumi ga ntumediše na a ra wa se bone ke sa tseng ke tla mmotšiša mara a zange ke sa follow up ko rakgadi gore tumi o itseng because a se ntho e le gore nna ne ke išetse morago ne ke lwantšha ke ne le ntwa gore tumi wa nkolota ne setse fela ke bona gore kgantši yanong ka ntle le dilo tsela ke e feng gape ke e dirileng gore a se tlhola ntumediše ke ya go leboga tumi kgaetšedi yaka dikei di patalaneng re fe mogatša malome tšheleta gage dikei di pataetše ke kgopela go ka ba le 270 o e fe mogatša malome goba mo transferele yona o tla e kgotsofalela ke re mogatša malome re ya pele jwale ga re sa boela morago nna ne se tlhole le problem o rampatele ntho e ke batlang fela ke peace ne se tlhole ke sene bothata le tšhelete ke batla fela peace be ke duma gore ke nyaka gore go taba e ya sekoloto le kgolo re tsheneleng ka mokana ga rena ge e le gore mogatša malome gore a o sa nyaka tšhelete total re e fetsa ka re ga o sa nyaka tšhelete ntene re tswela pele ka tše dingwe ke bjang a o sa nyaka tšhelete tumi a o sa kolota mogatša malome akere o mokwele a kere gore sekoloto sa lena se fedile ye ba go file go le wena motlogolo wa gage o eile ko wena ga gone molato akere re ya pele jwalo re na le lapa šhelile lapa ke la ga bo malome lapa ga le ne boroko lapa le ne le mathata bana ba ka lapeng la ga bo malome ga ba ne tše di botse go kitima dira tše di kitimang ka mola gare ga lapa re tshwanetse re nyake tsela gore dilo tše re o dintšha jwang badimo ba bontšha gore letswa le ya bereka mara go na le noga ye o bolayang batho ka mogae ba jang gannyane ba fetšang badimo ba re santse re nyakane le yona re bone gore re ka e swara bjang gore ka kua gare ga lapa go tle go kgone go ba le tšwelopele malome se nka go botšang bana ba ba go dumediša ga ba go dumediše ke bana ba gago se nka go botšang malome bana ba o santse go ne le bothata le bona o tlogo o ba lata straight o ba bitša o ba beya fase ntle le go bitša mmago tumi o late tumi straight o motšeo mmeme tumi ngwanaka ke malome yago ko go tshwentše kare se ka ba tšhaba malome ene o seke wa emela gore ba fetolele ke bommago bona ge mmago tumi ya le phoso lata mmago tumi motšeo mmemo o mogaleng mogatša malome tumi ke ngwana ka ge o kgonne gore go o sweditše o di rekišang o mofa ya go rekiša pele ke kgopela gore lerato la gago le lela e leng gore bone le lona fo tumi o be le lona mogatša malome mogatša malome ka gare ga lapa o tlile go tsoša kgoro ye e lego gore ke ya ga boragadi o tlile go ya malagatong le lethata le le eme ke mmatswale o e lego gore o be a šireleditše bana ba gage go fitlha ga gago ka kua gare ga lapa o tlo ya malagatong la mmatswale go tla ka gare ga lapa go a bogadi a se gore bana ba batlo go rata ka moka
mara wena sa ntse o tseba gore mogatša malome ba ke bana baka ba a rata a ba rate ba nyaka go nkwa ga ba nyake go nkwa go mogatša malome ya bona ene le bona ba tshwantse ba tsebe gore wena o mogatša malome ya bona santse ga ba bolela le wena ba tsebe gore ba bolela le mang le malome ge re ka roga mogatša malome malome o tlo diang o tlo re kwatela so ba santse ba tsebe motho o ba reng ke malome mo bophelong o bohlokwa kudu ngwana ga fetša go belela ka molao re bitša malome wa mmega ngwana ga nyala re bitša malome o tšea hlogo bangwe ba mo fa serope go ya ka dijo go fapana ngwana ga ya thosong a etša nkobedi go nyakega malome ngwana ga bolokwa go nyakega malome so ge malome a sabe gona ka mogare ga lapa go ba le bothata mma malome o bohlokwa kudu a go nte re ka e dirang ntle le mma malome a se gona ka mogae ge ke le so ke malome ya bana melato e leng gore ke tlo palela ko go e ke romela mokgekolo wa gešo wa ya o wa go phetha mmereko o ema legatong la malome so baloi sa mathomo se ba se dirang ge ba tsena ka gare ga lapa ba fihla ba thoma ntwa godimo ga batho ba bohlokwa ba tshwenya malome ba tshwenya ragadi ge ba ka fetša ka malome le ragadi ba feditše ka medimo ya ka mogae gobane batho ba ke bona ba leng bohlokwa kudu tabeng ya sedimo so ba ga Ngobeni le na le mmereko mogolo le santseng le o phete go na le gore re ka latela ntwa re santse re ye go robadišang koko re santse re o robadišang bana ba koko ka moka ba ba jeleng le ka meleko megolo ya di-poison re santse re šireletše lena le ikhuši le leetla re santse re le nyakele ntaelo ya go lebereka gore ge dikhu le etla ba bitša maina a lena ba le mese ba itie mehlare goba ba itie maswika goba meleko e wele ka gare ga metsi bana ba ba nyaka tšwelopele ke ngwaga o moswa ngwaga go feta ba o feditše ba goga boima ba bolela ka dipelo ebile ba bangwe ba nyako tetšeela maphelo a bona gona mo kgorong ya mogankobedi jale ke nako ya gore bana ba tše ba di lakatsang ba beng ba di kgopela modimo a ba fetšoga badimo ba bolena ba araba ba be ba batla ba ke ditshele ba be ba batla ba ke meleko le kwana ye e leng gona mo kgorong ye e pandišang bana ba bangwe go tšwela pele ragadi ka kua lapeng la malome ke geng ska wa swanela go le tšhaba lapa leo ene wo ke mogadi wago ge o le taba ska tšhaba go dula fase le mogadi wago mogadi bo go latile taba di šetše go wena ragadi a wa di tšea wa di tšwetša pele nkebe o diritše ngwano wa mo tšea wa mme a fase wa bitša le malome wa mogalema goba nkebe o tšere ngwana wa mogahlantšha le mma malome wa re re kolota bokae ba re 270 wa re mogadi bo se ka tshwenyega ke ya gola ke tlo go fa yone ene wa mo fa yona ka pelo e lokologileng nkebe taba tše ka moka tša go se dumedišane di se gona malome o re o ne sa gage se e leng sa malome ke sa ditlogolo se e leng sa malome ke sa ditlogolo malome ge e le gore ka kua gare ga lapa o ne lleodi goba base malome o tla mo ka base o swanetše go tsentšha ditlogolo tša gage di tle mo ka mokana ga tsona malome o sapota go feta tate wa motho gobane malome o šetše ka gare ga lapa o šetše le ditlogolo ka moka pele dinyalo di sapota ke malome so mma malome e ba mma malome o e leng gore wa tseba gore ka gare ga lapa o tlo gahlana le dilo tše dithata tša go etša tša go swana le tše fela o di emela o di fetiše tše ka moka di loka taba lena lekgono ya sekoloto e fedile ke leboga ge mma malome gore ke ngwanaka ga a jile tšhelete ga ene molato re ya pele re swanetše re phethe ditaelo ka kua gare ga lapa lela o leng ka go lona ke bogadi bo boima wa e leng gore ge nkebe bedimo geno e sene maatla nkebe o sengwe nkebe le galo speech Ngobeni o alafile batho fo tša geno šidi nna ga ke tlo ba mo ke agae ke agara mošibo ko kry-a ba ka balwetši ba nkemetše pele o ka kgotsofatša batho ba ka ntle thabiša beno se ka ba ngaka ya go kgatla batho ba ka ntle ba geno ba sokola e ba ngaka e bohlale ya go thuša batho ba geno batho ba ka ntle ba bona ba thušaga ba kgone go tla ka gae go ba ngaka ga gago ditshela-tshelana tše di leng gona mo kgorong ga wa tlela go di tsena o tlile go oketša khutšo kwano mahlatse go tloša dithokolosi go bana ba ba tshwenyegang ba ba seneng mebereko wa ba thuša
go etsa ka go bo thusa batho kwa ga meremi ba kry-a mebereko ba ba sene masia ba kry-a masile jwale mo kgoro ya genuši kokwago go nyakega mare o lela le setlhapa le gore o lela letswale le leng gona mara seng lena ngaka ye e lebeileng taba ke gore letswa ngaka ye nngwe le ye nngwe e lebeya ka mokgo yona e tsebago letswala ka ke lebeya ke a tseba gore ge le fetša go bereka mmereko wa lona le santse le roballe mo ge re bolela ka letswa re bolela ka nto botse le empe ka nako e teng letswa ke ditlhare tše di gatlhaneng tša go lwa a gone setlhare sa mahlatse ka moo ke ditlhare tše di gatlhaneng tša go lwa tše di tsamayang leng le moya so mo gangobene go na le mahlatse mara baloi ba thibile ka makhua a bileng gona a mantši kgoro ya genong gobene santse e nyaka pudi ya phoko e ye go hlapa lapeng la koko ba ye go tloša leswiswi le le leng gona la bakhu ba bantši ba ba bileng gona ba hlokofalang ka mokgwa wa go sekwišagana ka moga geno dikhulitšere ba babedi o mongwe o ne o dula mo sofeng la re ge le boa la kry-a sepedi go ne bothata mo kgoro ya ngobene ge le ka e tlogela e le so moleko o leng gona la se o lekolle le tlo ba le bothata go na le lenaka le le swerego ke baloi ba le berekišang mošaedi go fetša kgorwe le le jeleng mokgekolo fela moloi o bohlale kudu mo e leng gore o kgona go bolaya motho ka go romeletša o mongwe le theeletswa le sekatla go lena le boele go lena pele ba bolaya motho ba roma o motewa ka mogae gore ge le theeletswa le tle ka mogae ke mo ba reng go bohlokwa gore ge letswa le berekwa batho ba ba leng ka gae ka moka re ba bereke ka lona gore ge mohu ga e tla tekry-a yena le motho o ba tshwana ba swere setlhare se se teng gore a kgone go tswela ka nta e gore yang a ye gore nyakela manaba jwale ko kwa lena o a le fetša ke kgopela gore re ntšheng di-present tše ge re fetša bana ba jeng ge re fetša re tsweleng pele re boneng gore re latlhakane ke ne le kgoro mola ye e leng gore ke ya ga mailula santse ba ye go epolola dipheko santse re ye go ba nyakela motho santse ba tle ba ye go hlapa santse koko a ikua ka gabo ba ye go tsoša dipheko tša tatemogolo wa bona bo magolo le dingaka ge le leso ke ne nneta gore ka le lengwe la matšatši ge nka kwa ba re motho o epetse pheko tšaka nna le yena re tlo gatlana o ka se epele dipheko tšaka tša tatemogolo tše o sa tsebeng gore ke tlo di tšea kae batho a re tlogeleng gore re tšhentšheng ke tumelo ge e tla ya bebele re kry-ile re le gona re ntše re phela ka dipheko ande se ke nyakang go botša batho ka gare ga bebele go be go na le dipheko tša Luka why go sena mo bebele e reng Luka a latlhe dipheko why rena re latlha dipheko tša botatemogolo wa rena nke re tlogeleng go furiwa o latlha pheko nto e leng gore go sasa ge moruti a fetša go e latlha o agagage ga a fetša go e latlha mo wena o šala le mollo bebele ka mokana ga yona e bolela ka bako bo Abrahama a gone motho ba reng wa phela ka mokana ga bona ba re mohu mangmangolo ka moka e bolela ka bako mara lena ga le nyake go hlompha baku ba gabo lena le tšea dithebere tša botatemogolo wa lena le a di tšea le a di latlha le re le kgotsofatša modimo mofu modimo wa mathomo ke papa go le mmago ge nkebe papa go a se ka nyaka go gatlana le motho wa mosadi nkebe o se gona le ge nkebe modimo a rape sesi le seke la dumela go fora ke batho ge o ka re ga o nyake ngwana o ka no dula go ba wa tšhentšha wa bitswa ka maina le ba reng batho ke di-lesbian wa se nyake ngwana ene o ka sebe le ene mara ge o ka nyaka ngwana wa gatlhana le ntate mampana ngwana wa lena sa mathomo se santse a serie ke go hlompha mmage le papage wale ngwana ga a gola o gola boima o godiša ko wena o mo ruta go bolela wena o mo ruta go a bula wena o mo ruta go sepela wena tane ngwana ga a boa tšhentšha re mmaka ke le dimoni o tlo bone gore batho mo gongwe ga ba kwešiše taba e ya bebele ba gešo mo gongwe ga re ekwe gabotse a re baleng bebele gabotse ke gopola tšatši le lengwe re le
di ngangišanong ka kua leboa kgomo ke nganga le mosadi o mongwe ge ba fetša go boloka setopo ke sa Josefa ke re setopo se se thegilwe se tšere matšatši a makao gore se a thege a re se be se thega ke dingaka tša sekgowa ka re ngaka tša sekgowa be di le kae ka nakola ya Bibele university be beng ba e tsena beileng ka 19 mamang go ngwala Bibele be ile gona university ya go dira medicine e be ile gona moremi Next. so ke university fi ye we le go gore ngaka yeo ya sekgowa e tlile ya hlaba motho ka injection be ile kae a re tlogeleng go timela ya a re tlogeleng go timela a re yeng nnete dipheko tša di lahlilweng re ya go di apolla re ya di tsoša pheko ga e bole ene pheko ge o ka itshuma ka lapeng la geno go tlo fela go eswa dikoloi tša lena di tlono sepela di eswa go bontšha gore le tshumile dipheko tša badimo ba gabo lena ke ne nneta gore nna ke sa feleletše so go le motho a ka mpotšang gore ragolwa ke le dimoni a gona o tla mpotša gore ke le dimoni ga e tla kae ga a ka re o kgwile o kgwetše nna ke rata setšo sa segagešo go feta dilo ka mokana ga tšona motho ga a kgwile e le wa gabo rena ke tate mogolo wa rena ko re mo rapelang re tsebang mo a leng gona gone wele ge motho a e tla re no se ka tlho sa ye kua rapela modimo kae wa mmona modimo wena wa mmona batho ba tlogetše mabitla ga bo bona a metse maruang ke a makana ba tlogetše bomma go bona ka lebaka la ditumelo tša baruti ba go tšwa ka ntle bona kua ga bo bona ba rietše bomma go bona mabitla a mabotse kudu ga o tsena mo ebile o go kry-a le security gating le re ka mo a go tseno ka mo wa e go sa tsene go ne mmago bishop mammang ka mo a o tsene ka mo mara wena mmago ba re mo tlogela ke eng ke le dimoni lebitla la gage go metse mohlare mo gongwe yena mmage kua ba mmeetse lebitla le le botse kudu wena mmago o a sokola a re išaneng e nneteng go ntse le dipheko di lahlilwe ka mona ka lebaka la tumelo sesi ntšhane di-present ke bona makweng le kganyane re kgopela le re ntšhetšeng di-presente bakgala ba gešo ya ke a tlala bana lokišang ba gankobeni
Alright. Sama tshamara ka tsama ka go dumedisa magoshi a mo mokopa re dumedisa dikereke ka moka ka go fapa-fapana baruti le baporofeta go tswa dikereke ka go fapa-fapana re buša re dumedisa gape le setšhaba se sileng ka gare ga lapa go tlo tlatsela se profo a tlo go se dira ka gare ga lapa re buša re dumedisa meloko le metswalle re gopela ota re dumedisa meloko le metswalle e tlileng ka gare ga lapa go tlo re thekga ke dumedisa mangaka ka go feta-fetana ke sa lebala gape go dumedisa le batswadi ba ka ka teng bo magolo le bona ke re thokozane o eme mo pele ga lena ke ena Dr. Maloma o tsamaya le Dr. Leganyane re tlo dira mmereko o monnyane go bala di-presente bo magolo nako ka sepitanyana la tseba re tlwaetse jwang go dumela shu le ena ka 100 ranta a re o bula sekhwama matsogo go dumela o tsamaya le magolo le Leganyane